Helo, Sian ydw i, Sian Owen, a dwi'n ymddiriedolwr hefo Nabledd Dysgu Cymru ers rhai blynyddoedd bellach ac yn teimlo hi wirioneddol yn fraint i gael dweud hynny. Mae'n debyg bod fi yma rwan i'ch ysgogi chi i feddwl am ddod ato ni. Os ydych chi fel fi yn teimlo'n gryf ac yn angerddol am sicrhau bod unigolion efo Nabledd Dysgu yn cael pob chwarae teg a pob cyfle a'ch bod chi'n awyddus i eirioli drostyn nhw, yna dewch ato ni. Criw o bobl o bob rhan o Gymru, o bob gwahanol gefndir, a bob amser croeso mawr i aelodau newydd bob amser. A cyfraniad pawb yn bwysig. Dydy'r ymrwymiad ddim yn llethol, mae o'n bleser pur. Felly dewch ato ni, a fyddwn ni'n edrych ymlaen i roi croeso. A diolch yn fawr i chi.